Nih, Bu. Inilah yang kita cari, keakraban antara masyarakat dengan pemimpinnya. Menunggil yang namanya kula lawan Gusti. Gusti. Keris manjung ring saungné utawi sudah menyatu akan metaksu bumi Bali. Oh, yan beli menimpal kéto mani-mani da nak embus udeng di nak ramai lek atié, bapak ibu nak ngerti sajan to. Yan kati benong ngembus udeng berarti bapak kan berpikir binjap to. Kénkén cara dija yang dana untuk, ni pecang sing juari nak cang kimut-kimutan beli. Mau jolas jaga nama cang bedik, jama beli. Mau jolas da benong idih-idih, bendan beli ngelah suara kidang kén bapak, pang bapak tetep menék kayang né. Cang jamin Pak Koster pati monto profil PKB. Monto to. Temar semar peguling icén cang to cenik bapak itu. Cenik. Pura Besakih parkir luar biasa jani. Di Galer sé Klungkung jani ngaé madan pusat seni. Ni mara saput benyah ko kéné. Ni mara penaba moni bin mani tinggal tanda tangan. Bapak ibu nasi bani menjanji kéto. Bin mani yang sing telepon keset kuping kang. Pak Wijil lagi 2 hari ke kantor. Bo beli kisi-kisi. Liang si, tuh. Bo betawang cang daya. Tapi secara umum seniman, marilah kita bergandeng tangan dengan Bapak pemimpin. Betul, tetapi kapan lagi raga ngén pemimpin tongos luung? Tapi ingat, ingat, sebagai seorang pemimpin sing ci gén sing pikir. Da cang sing pikir, cang sing perlu, sing pikir, cang sing perlu wadah pikir, yang perlu bantuan tuh nanti. Yang pikir-pikir apa sing ada yang bantuan perlu harus. Nah, raga ngomong kangin kauh sing itu. Nah, yang suéca bapak dong kayu nango. Yang sing yo dong ibunya ngenah masih itu. Raga ni nak hidup apa demi apa ada orang kayak itu, gén. Ngudiang raga hidup lacur mapi-mapi sugih. Yang ngelah bener suara, suara bang 2024 kayak yang ni. Sebelum 2024, mar peguling harus ada di 2023 ni. Lu cara benar-benar ke, karena cang sesaing ajak ibu pidan di teater mini, aduh. Kana mara jatma tan pamiutang, brata yoga tapa. Ada seorang manusia tidak pernah ngayah, tidak pernah mengabdi. Angatul aminta wirya sukaning widi sahasika, yang memongah yen nunas ica ring Ida Sang Hyang. Cara nyén, cara nyén. Cara cai. Nasi kéngkén cang ngomong bener-bener beli. Binalik akan purih luwih tinemunia lara. Nah, manita badep angon liang besloning, cak gelu-gelu remute. Sinakitaning raja tamas sinandekaning prihati. Nggih, niki sampun seka santi saking Tebuku Bangli. Wah. Artine yen cai sing. Sing. Mapan cai uling pidan suba ngayah. Nah. Nyabran PKB, di RRI, di PRI, di masyarakat. Patuh lantasan cara cai nawang ane madan angsa bebek. Hidup di tiga tempat, bisa makeber, bisa majalan, bisa ngilap. Kita ayah-ayah cin dengan seni. Makasih beli. Pacang makasih nah. Nah, ulian beli mang support yang pang mudah-mudahan pang lancar anu proposal. Suksema, suksema Bapak Ibu nika wantah anggen tiang magonjakan. Bapak Ibu ledang rauh mriki nak mula niki ni antos-antosan titiang. Yan Ibu Bapak sampun rauh nonton RRI, sampun uning puniki kawéntenan titiang. Tapi jangan kamu khawatir, Tut. Man kéngkén. Ingatkah kamu dengan seekor burung yang sedang tidur nyenyak di tangkai kayu yang sudah rapuh? Dia, burung itu tidak pernah akan jatuh. Takut jatuh. Kenapa? Kenapa? Sekalipun dia empak itu punya kayu. Sekalipun empak, bahasa apa tuh empak? Patah, patah. Patah. Tetapi burung itu bisa terbang. Kenapa? Selamat. Karena sudah dia punya yang namanya diandalkan sayap. Sayap. Jadi pemimpin ngelah sayap, anggona ngetis panjak. Kéné kampete mai-mai panjak Bali, masyarakat Bali, lan mendekat ngajak pemimpinnya. Cepat kepeng. Cening putri ayu, ngijeng cening jumah. wareg ajak makejang. Itulah salah satu karakter seorang pemimpin. Sing nyén wareg pendidik, nyén wareg masyarakat berbentuk budaya seni seperti pesta kesenian Bali ini. Ini ba madan merta nasi pang tawang beli. Apa madan nasi? Apa madan nasi? Nasional Indonesia. Indonesia. Kita di bawah NKRI. Nah, apa ya orang yang penting pang maan, kan sih gitu. Ya. Benar. Ibu Sandi Buleleng luar biasa. Tiang nak alumnus Asti dumun nika Bapak Gede Arya, dumun nak ganteng selem makin tilah. Si. Ayo kita cukacat-kacat. Ayo kita cumacat-cumacit. Oh, cukacat. Beli. Benar. Nah, pinunas bin besik sing itu. Apa tuh? Bin tiban yan ada ngigel RRI di Ayodhya nyak. Ya. Dini nyak memat manah tiang, Bu. Ampun ya Ibu memberikan suatu kebijakan luar biasa. Genah tempat pentas ini luar biasa sing itu. Betul. Pedalem Ayodhya makang baru tiang ngatur canang. Apa, apa dah? Ning, ning katalung udiang sing dini ngigel sambil lo tangan ido nyemak sari. Tiang mapamit ya ring Kesi Arnawa. Duaning sampun kaicén genah sané becik, mangda prasida sang pemimpin tiang rauh. Sing kéto sing betén bapak ibu nak taler masih rauh. Peh, berarti bin tiban, berarti di Ayodhya raga ngigel yan payu, oh. Bin tiban? Bin tiban. Iya, bin tiban. Nu idup beliau. Sing nasi ijo ya. Artinya permintaan yang benar-benar nih tagih ibu. Karena ibu, bapak biarpun di bawah, sing ten, bapak ngoyong beduur. Betén koné panjak, pemimpin maguyang betén. Apa buin beduur kéné, nu masih duur beli kelawan cang kén bapak ké ibu, sing tegak raga kéné tuh. Ngangati. Lan raga ditu negak pak pang dini pami. Kan sing luung asan kéné, Bu. Bin tiban, Bu, nggih, rika nggih. Yan kari rereh, Bu, tiang kéné. Nah, tiang nak pojojol nggih manten. Ada né dini di jagat Majapahit. Ah, Mojo. Di belakang ajak ada wong satu pulas. Di Kresna Paksa. Nah, banyak, kadi ketua satuan kita, Bu. Nih, ya, apa ora tuh? Hut, ya, nengeng, ya. Beli. Keplakin ciné. Kéngkén. Sing merasa kecil. Apa kerannya? Ya, Jil. Ya, da, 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 Jil. Yan suba i Punta kelawan i Wijil, jaba puri, jag sajan, jag meriah saja bana. Sing inget kapin kewajiban dadi parekan, no? Sira puniki? Macem-macem. Gelar-gelur di selat langsung itu. Ya dah. Nawang di temu, sing nawang. Ya, Jil. Siapa anu di sini? Siapa anu berbahasa lah yang baik dan benar. Iya, harus anu itu berbahasa yang baik. Yang Wijil setata jang rumuk ketemu nyine. Sira puniki? Gitu. Dong. Sing kena ban cai ngingetan baos gelah to. Dedeng. Gelah sing ada lén tuah tedung jagat dini di Kresna Paksa gelah nyén kadén cai. Uli tedung Gianyar. Ada tuh bian basi tuh. Nongosen pameran ya jani. Sesing nak peserta uli tedung, tedung udah pamer. Ni dani nedung jagat di Kresna Paksa. Betawang cang, cang urip di mara beli pulas. Di Kresna Paksa. Magarang ke suba, magarang. Magarang ni jangan dong satu pulas ni. Majapahit orang maro. Lengah ni. Ci patuh sera panggang sera dunu patuh pengit cai ni. Ngigel, ngigel dok jak kuren mai. Ya namone kemeriahan jagat gelah dini di Jaliang Sae. Nenten wenten. Ten wenten nyamin pada. Ratu Bada. Seni budayane suba maju makejang. Dewa Ratu cika. Bakten banyak makejang suba tungil kabeh. Ten nyanang baosan. Dajil. Tiang. Ingetin apa kemarja pemedal gelah pang mawibawa gelah medal. Napi cirinipun? Teteg agung suarang to. Teteg agung, munyak beli. Di Bali kulkul ini, di Banjar serba tong, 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 gulus ya kompak Banjar aja. Apa kerana gitu? Karena dasar 3K tuh. Apa tuh? Ya suba kulkul maswara, gendong puri, K pertama, koordinasi raga selalu ada. Oh. K nomor dua, konsultasi nih antara bawah dengan atas selalu beradaptasi nih. Nah, ketika berkomunikasi, ya suba kulkul maswara pinang udiang Banjar ya. Jak kajian nih, cari nih ada apa? Teteg agung mamunyi. rah, kayu. Duasa ngaé kulkulé luung. Wih, duasa perang. Ngaé masih duasa. Wih, sangging Déwa Ratu tegen kulkul ban aji bleganjur Ratu. Guyang, beguyang, gong sing kéngkén jemak biong tetap pada sing semangat nunas duasa. Suarane manis muluk. Ngawirna sang mirengang. Saja. Asal masuara gendongan di puri jeg demen anak. Sing cara kulkul kubu. Lebihan munyi sing ada nak ningeh kan. Ngawirna sang mirengang panjak sami sampun mibek ring bancingan. Kondén, kondén, lemah apa to, Ton? Tiasika Nih, aliang ukuran lingsir to. Bos sing kuat nih. Tegak. Pamerang ika sada angon-ngon. Kongkang muni agenduran. Jadi, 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 liyo, dah pulas. Bangun, Beli. Nah. Aduh. Ancang suud ngigel nah, ya mati aja lo. Bangun. Lautang sing ngiring. Ajil. Iya. Siaga, siaga, cai. Nggih. Wah, sang rangsa. Liang kiri. Busana. Kadi nadang. Kodi megemangutenaken pan mandirok. Yan aku ya kenikang tanu. Monto kekejar mula mekelin kajau kangin. Masuara lantas ini tuh. Galang. Ilang ujan singgah ke tapian. Sing bani main tundung ujan tapian laip ke renon. Ane nundung nyen? Sang Bayu. Oh, Betara Bayu. Wih, sing ada bani ujan main. Leneng ke Betara Bayu ada malunan. Nyen? Sang Hyang Laser. Olas. Yan monto gejereng PKB gong kebiar beduur, dangin Gianyar ujan angin nglinus, dini nunas ica ujan sing ada, apa krana? Apa? Pangastawa sekala seorang pemimpin tetep majalan. Di tapian bales ujan. Di tapian bales ujan, di abian kapas gerimis-gerimis. Jumah beli ada masih. Engkén? Ujan. Oh my God. Ujan. Hei. Yang. Awas. Lurus. Ah, Yan ring aksara ongkara sira katon. Ngadeg wiakti perbawan Ratu Dasaksara ngrikes panca aksara triaksara nunggal. Ang punika mungguh ring lengahing lelatan Ratu. Karang jurang. Telektekang busanan Idane. Déwa Ratu, sing ada busana kelas bawah, makejang para rai, para yayi, jak bungah, dumilah. Jajil, cedaning ulun. Yan ring swarga loka kaya apa tuan to? Yan ring swarga. Bener. Mangkin dumun. Yan ring swarga napi Siwa Loka, napi Yama Loka, napi Wisnu Kala. Adah, Wisnu Kala to cupak lah munyi to. Di Wisnu Loka, Yama Loka, Indra Loka. Kala, kala, kala nengeng. Da jena kala? Layah belansian kita mula mapludutan. Yan ring napi kayunang Palungguh Cokor I Déwa? Yan di Indra Loka kaya apa tuan to? Yan ring Indra Loka. Bener. Sang Hyang Surapati metu sangkering kuta. Kuta. Waluya Sang Hyang Indra medal ring kenderan Ida Ratu. Mula dueg saja tomat berek-berek. Beh, adi kemo kat lakuang adi. Yang orang dueg mesti berek keco. Kasih keken berek to belum tentu usak beli. Oke, dah. Ane nyalang to kondang karuan luung. Nah, dia suruh orang berek maka jatine bukan sing saja keketo. Nah. Nah, amin pang seger beli rayu. Terima kasih, Dut. Kembali. Mapan suud ngajum biasanya anjut. Sing kengken cang ujang anjut beli. Nak beli ngelah muntah ulian cang beli adong oyong di Badung sedep di Bangli puluhan beli pulas. Ah, kampung. Saudara Perma. Perma. Kering esek. Dajil. Né jani cai ajak gelang lestariang seni budayané pang sida ajeg. Pang sida lestari, pang sing punah seni budayané. Inggih. Mapan dini di jagat gelah di Kresna, ané madan jagat gelah mawibawa tur maning luwehan panjak sing ada bani kapin gelah. Patut. Yan suba pemimpin merakyat. Nggih. Panjak sing ada bani lakar kala gelah merentah, panjak sing pada bani tulak. Pastika tan purun. Yel. Bangun. Sing makita. Maksud lo? Orina bangun. Jamuné nampak tilem mani diolas beli anggar kasih medang sia sing kalugra. Yel. Yang. Bangun. Aduh, hampura Ratu, tan mresida bangun ipun. Nah, udah apa ngambul atuan ya? Nak kengken kena si bangun. Wéh. Jam gemes, mula biasa, gemes. Sampun nang ninyak-ninyak Ratu. Men yan kéto orin gelah bangun dong, udah sing bangun cai. Baos, berbicaralah yang benar. Da Jil, bangunin ban ci, iring gelah masolah, uli dija keneh ci, uli duri, uli muka. Dadi kénten, Jil bangun, nyak ja bangun, nak matekek di tengah. Oh. Oh, saja tuh. Ya munyi, ulung sing idang nuduk beli lengis, ulung biling ban kapas bakat. Wih. Cang melajin begawat makito. Begawan mudi. Ya, gawat, begawat kita beli. Ngajak cara sama saya nih. Nah, ada hukum karma pala ditu. Sapa buin bani nyejak-nyejak nih Duryodana dini kesaktian. Ya sebone lempak sing idang orang apa Duryodana. Oh. Apa buin lempak ya ditu toton di tengah langsat ngeseksek. Jag bas lebihan mula adin ci berek kan nih. Dija ngalih wijil koplar kan nih kéweh. Ya penting kan Pak Gubernur ngundang. Pén tu magelung dengan Prado. Naik kéto tu tiang selalu undang. Yil. Ada undang tu yang Yil. Ya. Bangun. Ya. Iring gelah masolah. Kénten. Lan lestariang seni budaya arja né jani. Tuh, Beli, di mawacana kéto persis kembar putri. Jil, Tata Jil. Tapi anak mantri Buddha, Tata Jil. Iring gelah, iring gelah ke Sembiran, ke Sembiran. Oh, ke Sembiran tadi. Ditu rabin dani di Sembiran. Oh, siap. Inget teng. Ban ci maan ci ke Sembiran? Ni pidan ngiring ibu pidan dah drama klasik. Kalau nak sing maan satuan ci dan yan. Yan gelah nak maan kemo masin. Maan kemo kan tutan. Sahanané pragina maan kemo. Raga nak seneng kén seni. Béda, warang orang di mantri Buddha pidan. Dah, mawinan yang jani saput yang ten mengganti. Bangun nih. Énten. Iring gelah masolah. Waduh, nak pragina nak mula kéto. Nggih. Kal bangun misi ngigel. Nak wantah. Teng tongos penabo benar sing tepu apa. Peteng bin mabaju selem kéto. Sebenarnya bangun biasa kan, pragat gayo. Pragat. Oh, ngudang mesti makékéh kéné kéto. Eksian. Oh, biasa ngisian nak ngudiang tuh. Patuh jadi di TV kan. Kéngkén. Mabalih kita sinetron ningting kardus secara basa barang liu. Wah, kéné padahal padahal kardus puyung. Kosong. Itulah eksian. Eksian. Raga sing idup eksian sing lo gaya. Iya. Ngoyong tilas sing iba dengan nah harga diri nih, harga diri. Iring gelah masolah? Please. Which can one more, okay? See you later tomorrow. Oh, sing ngerti ini. Sing ngerti. Apa buin itu cang, buin ngomong apa sing ngerti. Kalingan ido, kalingan. Aduh, sebiang itung berdiri pragina, kedit lah sakit pesu. Maso saja. Dengan Pindah dalih. Lemes liman beli. Luung san-san. Punya. Ya liman beli dikit-dikit aja tukang kendang. Profesional. Buleleng. Ketek, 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 baja mak kendang munduk apa? Ya buka kartun dia. Jaga, jaga raga, munduk, Buleleng, Sambiran. Daerah kéné umah di beda. Liman beli kéné. Bisa nama kendang, ngadep kendang dua beli. Kudianga pangus lem. Mula pregina. Ya, kan gemes-gemes kéné. Coba nak kéto nah. Oh, mai pun namplas. Bangun nah, uli pesu penegak-negak kan terus pregina né. Bangun. Nah. Boleh dong ajak kurang mai. Né, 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 né. Ngantén bén mah. Oh, udah. Beli, bangun beli. Jolas. Dok jani majalan beli. Wéh, nang udiang gedang beli. Majalan makisit. Padalem dok limpidan mengabdikan gumi Bali nu masih hidup toman. Wéh, udah kétoang beli, Jil. Seger, seger, rahayu mula mawibawa beli. Udang tahun kan kuda mulai di RRI? Tahun 86. Berarti banyak sejarah yang didapati dulu ya. Wéh, sejarah Indonesia, sejarah magenep bakat pelajaran wéh. Itu kan pelajaran tuh. Sejarah hidup di Vespa berat tuh, no. No, no, no. Tuh, agon temon-temon. Nasib ya beli. Ya, nak mula kita iraga. Syukurilah apa yang kita dapat. Apapun itu harus kita syukuri. Ya. Maka dari itu, mari kita berbuat, berbuat, berbuat. Tan hana karma tanpa pala, tan hana pala tanpa karma. Nah, mula kéto kan unduk nang ada kan. Mawinan to nyagerang ané madan tegal, nah, carik. To nyager kéné kéto. Dan ya ada di awaké lantur. Karang awaké. Yan karang natah raga sing idang karang. Wéh! Nak ngudiang-ngudiang aja jak dadua né. Aduh. Jag sing rengua bos né. Yan dadi anak buah, kéweh sing ada gayan kéné. Pecat can pasti nah. Yé, nak belum mau pensiun dah pecat bin. Adi jak balik-balik kori berarti sing ngapa né dong tengah né. Tuh, Ratu, Ratu, Betara Orangan Center, dah sira aja iwang memunyi. Pang ten polih bantuan. Aniang lah yan cai dadi anak buah, gelah dadi bos. Ci adané bani-bani kén bos adané né doang. Iya. Dong udah dadi sing renguang ci bos ci. Tuh, makin nak. Kena ci kéngkén né koplar é. Nang bener-bener. Singgih Ratu. Boleh, boleh. Pegat lidah dok. Ngampet. Awak suba umur 60 gigih ngeké. Yan adin cainé bayun jaran jua, yan ci bayun cicing jua, tau lagi. Be, cicing. Munyi dan kong, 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 kalau bayun ci bedik. Cicing. Sangkai gigih sing meneng ngeké. Cicing asal suba sasih kasanga. Ah. Li. Pangkawinan cicing, apa kranané? Ada panak cicingé nakonang bapané kén méméné, "Mé, mé, nyén bapan cangé, Mé?" Kéto panakné matakon. I Nengah, Nengah kula. Masaut pak anu méméné. Kéngkén. Aduh, mémé sing nawang, gobané sing tepuk to, kéto. Sakit begaé to. Oh, bengalan, bengalan. Cai kok teko begitu uli, bijak samrang lain. Ci, bo ngelah gaéné to. Malu. Orang cang kula. Beli ngubuh cicing kan di kamar tongos beli lap, beli pelep, pangoi. Cicing beli mesopan. Lah mau apa cicing itu? Nah, kéngkén, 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 nah. Singgih Ratu Sri Pakulun. Udah marah dua. Mula ya. Subaga. Nih. Ampunang Pak Patu. Wirya sinuhun. Sungsung baktinin titiang Palungguh Cokor I Déwa. Iriki ring jagat Kresna paksa, tan hana wang magawé kala, salawas nirang siniwi, tumiru kadarmastan Sang Nata Nitya Cara. Tuh, punika sami tiang ten ngerti. Iya. Dong ayang saat sih ningeh kada nak ngerti. Lebih baik memperhatikan daripada tidak memperhatikan. Yén memperhatikan mesti ngerti apa buin kan melajen tuh. Nah, jani beli suba pelajen, nah, awak cerik kan melajah kan beli. Singgih Ratu Sang Rumageng Panji. Oh, aslinya tuh. Nah, iya boleh ngorin kali ini pensiun. Oh, memang yang kan pensiun. Mulat marang. Iya, nah, nah, muntung ya, Kang. Nak jagat nungkak. Déwa Ratu Pragan Panji luwih mautama ten wénten nyamin pada ring jagat sekala niskala swarga indraloka sami ten wénten. Alo, anang bedik bas pecat, pang bamban, pang alus. Kéto nak bener matur nak. Yéning cingak lawatnik, maka jatin nyat tanpa cangkem. Makajatin ipun wadah seni bangga ring Bali. Tore rare rare rong, cero re rare ro re, ture ro re la le lo. Kéngkén tabuh kutus dateng sap cang sawang to. Yén tabuh kutus kuda kempurné. Tus. Maksud dia matakon kéné. Guru kerauh teng dini né. Eh, ba kutus kempur ya ngaé. Liu ba kempur. Sajan. Liu jeg ba kempur artiné kutus kempurné. Anggén nyelimurang manah titiang, titiang taler ngiring Cokor I Déwa bilih-bilih. Satmaka kasiratin tirta amerta ning galang apadang manah titiang taler panjaké sami sapunika. Suud, suud, ci monto cang kal magending, jani ci buin, ci. Sedeng né, kang, nah kena ban tiang. Bendan cang magending, ci terus, ci kéto. Ten tiang kan tan uning, yan to mawas yan tiang tan matur. Sing dadi orin mula adin ci, ya. Nang jak servis deh, mah. Yan bok né, wén biang bulu, bedé pang nyak misi bok kéto. Yan bok ten bulu, dari bok ya rambut, mawinan odal tiang, oton tiang pas di odal rambut sedana. Yan bok niki, yan bulun sipah, bulun cunguh, bulun kéto. Ada ibu. Swadarmaning ngamal jagat prajaniti. Nah. Kaadani. Li, nang suud monto makedék magonjakan. Nah, kéwala nganggon dasar bakti kéto. Nah. Jani ada runtuh pawacanan itu. Dasar-dasar kepemimpiné paman pang saja nekek dog isian dogén tekek tur laksanayang yén paman. Di prajanitiné utawi niti prajané, niti prajané dasar-dasar kepemimpin. Inggih. Ada maring asta brata akutus bacakané jati. Asta mateges. Kutus. Brata pabratan. Kewajiban nyandang kutus lelintih kena nyandang kamargiang olih sang pemimpin. Déwané ané akutus sesandang kuat. Ada masih kabaos Asta Déwi, kéto. Panca satiti darming niti lalima anggon panuntun. Déwa Ratu Beli. Ada masih di panca setiti darmening Prabu. Panca mateges lima, kuat lima. Saja. Asal bacakan lima pasti kuat. Nah, apa? Panca serada. Panca sila. Panca penawa. Panca mahabuta. Yan suba lelima kagulit di gumi sing ada gumi madan tuna, pasti gumi sampurna. Kéwala lan pada saring-saringan, ané cén madan pasaja, ané cén madan kalpa saja. Yan suba kadi linggih sang pemimpin, sing ada gumi madan gumi gering beli. Inggih. Ing ngarsa sung tuladha tut uri ana yani. Dadua. Né dadi bemper terdepan apa? Ing ngarsa sing tutuluda. Di depan. Di depan menjadi teladan. Teladan dadi panutan. Tut uri andayani. Uli duri raga selalu memberikan motivasi, dorongan. Ing madya mangun karsa, di tengah-tengah menggerakkan. Gerakan mawinan ada pemimpin di depan, wibawa pemimpin oleh nak di belakang. Mawinan pemimpin wicaksana. Sing perlu pemimpin wikan, kéwala pemimpin jujur, né ba nyunjung raga di jagat Baliné, pasajané anggon angayu bagia, mawinan kerta treta ikang negara jagat Bali sentosa pang tawang beli. Malih ipun waspada sakancaning bayang. Déwa Ratu. Ayo kita nunaning pariatna, Dut. Cai kuang pariatna. Apa krana? Sing kéto. Mapan sing kena ban, di élahé bisa sengkala, mawinan ada raos naké tua-tua, song beduda, nyandang titinin. Nasi suba pasil, imang ajeng upin-upin. Pining malu. To nak pratiaksa kena, to manusa ling déwa, déwa juga ling manusa. Ulian suécan Widi, kan dasar nyiwi raga pang jagat rahayu. Mawinan di Pura Besakih, uli jani ban ngrancang, kénkén pang nyak luung panjak tangkil. Salah satu program pemerintah luar biasa, né nyandang sungsung jani jak makejang, yén monto pemimpin ngén jagat Bali, raga dadi rakyat harus berterima kasih, harus memberikan yang terbaik buat pemimpin raga. Bani jamin mati hidup raga di Bali pang tawang beli. Dajil. Ya. Mula né dané alih gelah. Yan suba saja ajak makejang sida, paras-paros sarpanaya salunglung sabayantaka. Buka gelah pinaka pamimpin, yan dadi da ban gelah. Pang sida gelah nayuhing panjak. Tur maning panjak masih pang sida, akéngkén aturan pemerintah pang sida masih nyalana sing kéto. Yakti patut pisan. Kéwala di guminé, aget sing dadi kepung, lacur sing dadi kepung. Sapunika napi makawin? Lo bingkah batan biu gumi linggah ajak liu. Nak kéweh nyén cai, lakaran ané madan ngisi gumi pang ci nawang. Apa mawinan gelah mabaos kéto? Adané gelah ngisi gumi dini jani di Kresna paksa. Melah jagat gelah sangkaning baktin panjak makejang. Tur maning sangkaning buka ada I Cening Ayu. Nggih. Pinaka bungan jagat dini di Kresna paksa. Duh masih ané ngranayang nayuhing kayun gelah. Kéwala ané ngranang sebet jani pang cai nawang ada masih. Napi nika? Yan amoné yasa kertin gelah. I Cening pianak gelah dueg, kasub wicaksana warih Kresna paksa. Mula saja lakar panyeledi riokas. Betul. Kéwala di pelengan janiné atur panjak Kresna paksa né kapining gelah. Asapunapi? Jag mabiaya teng di pelengan janiné. Inggih, punapi? Dong uda mabalik kéné pianak gelah dadi. Naké alit wé sapunika. Yané malu sahananing semeton, sahananing panjak makejang cacat. Nggih. Egoné pianak gelahné malu. Keras atiné. Kéwala né jani dong uda mabalik dadi pianak gelah. Nggih. Mai dadi ngajak kekantén buruan buka i katak. Oh. Dadi kekedékan gumi dadi pianak. Naké alit ngajak katak. Katak né, né di Samilang ka gedong katak masih milu. Nak kéngkén né cening makanten ngajak katak. Ané gelah ajak bingung gelah bana saja. Ibi di puri katak tu lem celanan cang yo. Seduén Dwagung. Ci nyemu celana lah ditu. Tuh, bebangkan jelema apa katak tu, tuh? Katak jelema. Sing nak buron katak tu. Ni sing soleh dadiné pianak gelah. Yan makelo-kelo lantas kéné pianak gelah ngajak. Gedéang gumi, gedéang banyak. Durung puput. Bawa. Bangun. Rasa icaning né menangké. Menawi Ida Yana puniki ngrauhin. Ya, Jil. Ya. Kéwala nak bawas nak lingsir, melah ula pianak, jelék masih ula pianak. Sang Diah Gelis menyajar. Sampun, sampun. Nabdab linggih. Kéné nabdab. Ngrauh ajiné. Ya, atur sembah. Beli, Engké. Beli yan litut yang kudiang yang iman yang né. Sing ngidang negak. Sing ngidang. Mambuh naé. Engkéné. Mambuh. Suba sesai mambuh. Oh. Mami bohang. Ya bebek. Maunya kon dén nyidang. Ini jit banjar didiang ngaba. Né, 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 né. Bas gedé ngaba jit. Ih, di jit nak pelih beli-beli, pelih nolih to. Kalau nak beli nak demen ke jit. Jit apa? Jit jaja. Oh, jit apa? Ih, dadong pidan ngiris-ngiris jaja uli to, Bang, tumanang dong. Jit né kekét tapi nyangluk saja. Jit apa? Jit jaja, eh. Jit yo, eh. Udah mai apa? Geng ampura kasép tangkil. To, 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 Beli Wayan, Beli Ketut. Nyakup pangkara kalih Ida Déwa Agung Istri, saha nunas gung pangampura ring ajin Idané. Kasép titiang tangkil, Aji. Kadi asapunika atur Ida Yana Karatu. Ngadeg cening. Matangi déwa. Li. Matangi déwa ning. Cening ayu sayang déwa. Li. Yan munto ké saja sayang. Uli di panyeroan sing ngidang negak. Cening, cening ayu matangi déwa kan masih sakéweh ja bangun baru kéto. Oh, waduh. Nak sayang ja kéto. Nak bahasa murad masih. Oh, kéto. Oh. Dik ngajang kacang nah. Kacang-kacang ah. Kacang-kacang ah. Sing dadi? Sing dadi. Aja. Titiang. Yan awai gelah sing ketemu lawan cening rasané abulan kayun gelah. Yan abulan deh kecunduk. Atiban rasané. Itu sayang kapining pianak. Guru rupaka kapining pianak, sangkali pianak sing dadi bani kapining ira rama. Oh. Titiang begitu. Kan. Asal suba nepukin nak nik-nik di marga di jalané. Aman. Inget kén panak, inget kén cucu. Bawa cucu cén ya? Ba. Iya, sing orang dia. Memang oton. Memang oton. Asal suba nepukin ibu-ibu, jang sap kan méméné jumah to. Masa dek kéto? Oh, boleh to. Caca, aduh. Iya. Duh, masku bapa ja paksa agana. Sugra titiang ngojah. Cening, cening satmaka jiwa pramanan aji. Nah, ibu déwa, da nyén pati malaksana nilar sesana inggihan nungkalik ring lingging Sang Hyang Aji cening dabdabang bena malaksana. Iring andé tekang aring. Apa buin I Déwa putran Sang Nata Ratu? Abesik iri kalaning I Déwa ngraos nak pang dadi panutan. Keneh-kenehang malu kayunin malu sekonén I Déwa ngraos, apa buin malaksana. Perang, perang, tekang ulah. Adung-adungang malu selehin di lingging Sang Hyang Aji di sajeroning malaksana, apa nyak manut kén sastrané. Kéto masih mapan sastra satmaka dipanikang adnyana, ditu lakar ngalih galang kayun I Déwané, yén suba nyak mlajahin sastra. Lila, lila, mana. Da kada rupa, nulek-ulekang malu, awinang ada né madan pikiran, ané madan otak, rasa makayu. Lawa-lawa yan wéka yan ayu. Makayun cening kawekas jaga pacang mapidabdab cening. Salima radaé aksara aji. Nah, jani mapan sing ada jujuran kén sastra, yén sastra melikang jak pelih, yén sastra menang jak patut. Ditu ngalih suka. Sing mawinan sing idang raga masuluh di Meka niki. Sastra yang nggon dasar. Bener. Di Meka raga masuluh nu lawat raga montian ya semua Sang Hyang Aji matut jak sing dadi tawah. Saja. Aja milupa sasanan istri luweng. Nah, beli. Da pesan nyén di Déwa Sap Mapan ané kabaos istri, ibu insan budi utama, ibu pertiwi, da pesan I Déwa ngawag. Pang saja Déwa dadi né raosan utama nak luh luih, kénten bawan ajin Ida nyén Luh Nyoman. Saja, saja to Beli Ketut. Matur Ratu. Singgih aji nawak titiang. Yah ta Déwa Ratu, atur Ida Yana, kémaon aji. Aksamayang sikian titiangé aji. Tutur aji lintang luih. Napi sané nikang aji punika sami mautama ring siwa duaran titiang sungsung titiang asing-asing tel wecanan Palungguh aji. Kadi sirat den marta. Beli, Beli Wayan, Beli Ketut, kéto yan anaké mautama sing kéto Beli. Kejang bacakané setata madasar ban sastra. Ning kéto Beli. Cara raos beliné ibusan, kémaon aji sampun nang waneh-waneh ngendikin titiang. Nah, kéné Ning. Apa ta mawinan aji gegéson ngrauhang buka I Déwa, Ning? Mapan di pelengan janiné banga aji kaliwat kapining I Déwa. I Déwa dadi contoh. Pinaka kawangian jagat dini. I Déwa di Kresna Paksa. I Déwa riwekas lakar pinaka panyeledi ngentos linggih aji. I Déwa putrin mahkota. Diastu I Déwa maraga luh nak mula pianak aji, lakar ngenti ning linggih aji. Pinaka kang lingsir aji pun pidanak I Déwa dané lakar ngentos. Makin-makin dumun, napi jaga pacang picayang pamargin. Kéwala kéné, yan ban wikan I Déwané panyak-panyak makejang suba kagum. Tur maning ané jani da nyén I Déwa salah pinampén kapining aji. Mapan makejang panyak mabiaya teng matur kapining aji. I Déwa sarahina dadi ngajak ia I Katak. Matimpal ngajak ia beburon. Nak ngudiang I Déwa matingkah kéto dini di puri. Yan kéné laksanan I Déwané, ngaénang mirib I Déwa linggih ajiné dini di Kresna Paksa. Yan rasang aji téh. I Déwa ngajak katak matimpal, ngajak katak to buron to ning. Yan manusa anggon I Déwa timpal, aji sing kéngkén. Kéwala yan jani katak anggon I Déwa timpal. Yan rasang aji ulian né karered kawibawan ajiné ning. Ulian né lakar puriné dini di Kresna Paksa lakar cemer. To pang tawang I Déwa. To ngudiang I Déwa manusa matimpal ngajak katak. Yan dadi ban aji jag suud matimpal ngajak katak. Kadang katak to uli puri. Aji sing setuju I Déwa matimpal ngajak katak. Man, kéngkén sing pagrimis banjar désa. Man ngubuh katak. Sing lah gaé dija wibawan puri katak ubuh. Sing lah ada gaé lénan. Apa sapat? Katak, betek masa katak ubuh cang ké sing amang-amang. Bani mlengeneh katak kena bang aman temai kemo ajak to. Nak jantung ya. Nak jantung. Nak jantung. Anu. Ilo-ilo nang beli ya. Aji ngidih kén I Déwa cutet nesuun I Déwa matimpal ngajak katak. Kadang katak to uli puri. Cekok bong né katak. Pang sing ilang rered kawibawan ajiné dini di puri. Bana mani ngenah katak lebleb. Anggon bakso nya. Dong, anggon bakso lebleb nah di gotin. Ada kada telaga di luar. Katak sing demen ya udah di rumah ya. Iya, aja. Sing main. Adi kan di telaga dong katak. Sing demen aten ya. Wah, aja. Cutet pang sing ada di puri aja ngerti. Nggih, tiang. Pang sing pianak gelah matimpal ngajak beburon. Jak tepuk tiang, tiang kan matiang katak to. Bani sing kaji. Sampunang sumanang sayang. Atur Ida Yana kaji, yan sampun sangkaning punika sakadi tel wecanan Palungguh Aji sampunang sumenia ring sajeroning adnyana, kadi asapunika. Sapa kaya Ajiné déwa né mula alih aji tekén cening. Rasa swarga ring sekala. Kayun aji madaging, panjak misi lantas jani. Bang Hyang titiang. Muputang mangké. Ratu Bang Hyang, Bang Hyang Ida Yanak, muputang indik wicarané puniki, Ratu. Nah, yan kéto kemana Ida Wajani mau jekat. Mama, mama. Durus ngapuriangan. Lambok kéto main aja. Madam dah, betul. Hei. Jangan putang. Bilang bangun. Padahal. Nah, bangun, bangun. Aduh, adang, adang, aduh. Aduh, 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 aduh. Adang, adang, nak ceketang. Mula konyang pensiun RRI kéné sing dang bangun. Aduh. Nah. Ampura. Ibarat, aduh, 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 aduh. Kéngkén sakit. Kapang pules Jakarta nah. Eh. Pules Jakarta. Aduh, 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 dima, dima. Cacat. Eh, mengenah, nyak di, nyak nengok, kata anu dicung, nyak, nyak. Saja nih. Aratu, Déwa Agung Istri. Sampun kadi asapunika pakarsan Ida Anaké Lingsir. Sapunapi, sapunapi pikayun Palungguh Cokor Ida. Kabrahmadan kayuné tan dadi wewangan. Yah, to Déwa Ratu. Pramangkin abar-abar. Manyangjangan. Raris kapaing. Eh, Déwa Ratu, Déwa Ratu. Aduh. Ya, Déwa Ratu. Mémé Ratu. Purun cai tuara ngelah pangrasa. Yéh, kata ci. Sajan cai sing ngelah pangrasa nyang bedik, dija pangrasan kata. Jadi, jadi, jadi. Potong. Satateng. Sing suwud-suwud. Ngawinang biut dini. Sing suwud-suwud, setata ngaé biut to. Ulian cai suba biut jani adané dini di Puri Kresna Paksa. Ulian cai, katak, katak, katak. Cutet matilar, cai sing suka cai dini. Makedi, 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 makedi. Duh, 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 becek, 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 duh, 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 gedé. Makedi, makedi. Lipil tikanang sebaya puya kadika. Yah, Ratu Déwa Agung Istri. Dados lipia anggan Palungguh Cokor I Déwa ring wecanan Palungguh Ratu. Badia mengkedirakan kanang jagat kaya mangkin. Yah, dong kadi asapuniki anggan Palungguh Cokor I Déwa, kemaon. Napi ja panadosné? Mangda Palungguh Cokor I Déwa terima yan kadi asapuniki Palungguh Cokor I Déwa nyakitin titiang. Gelah narima apa panadéné jani. Sing kéné, sing kéto kata. Kéngkén ja. Apa ja kal panadéné jani? Ida Déwa Agung Istri bakal terima. Paliwarang. Kalin, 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 kalin. Pang suba ya. Ih, sebuah nigruning pada yang. Sarwa jatma putih tiasa. Ia termasuk kanang panca bayu. Prana, apana, wiana, samana udana. Ia ngrangkus di kandang. Satulus. Iya. Kanang Danu. Ya. Woi, Tikanang Samudra. Aduh, Déwa Ratu Beli. Aduh, mimik Déwa Ratu Agung. Né Bapa Nadén né. Sahananing tukad sedot tekén I Wayan. Klebutané ilang. Empelané makejang kanti kedas tuh. Sampuané nyat saja. Apa ya apa saja né ya tuh. Déwa Ratu Agung né. Nah, kéwala pang tandang rasané. Nah. Sawiréh suba nglinyokin adan. Aduh, saja. Sakit keneh ya. Jani édéngan ya, kéngkén penadéné. Kéngkén penadéné, pang rasang. Ya, lok. Ya, jalan. Tawang rasané. Déwa Ratu Agung. Beli, dadi manik sekecap kéné dados jagat. Kéngkén kadén uli dija penangkané. Adi jeg nadak prajani kering tuh kerontang di carik sing ada yéh nengah ketél. Di danau sing masih ada yéh, Ratu. Sing ada yéh pasih ké benyah. Panceklik masyarakaté kelaparan kanti. Né nak orang sumber kaidup raga jani ilang, lantas sing bisa raga ngreteka yéh lantas jani. Kéwala Ida Déwa Agung suba ngenikain okané. Nah, artinya apa né? Kekéwehan pakéweh, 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 busuk serahang kén okané. Jalan-jalan ke Ratu, Pak Gusti. Sapunapiang titiang mangkin dados gering puniki. Kantos sing kantun medal ajin Ida Beli nyungkan kayun, nak man. Ajin Ida nyungkan kayun, kayun medal. Dadi prajani. Jagat rusak. Panjak lara. Iya, Déwa Ratu. Iya. Dados nadak sara, Ratu Déwa Agung. Kadi asapuniki wicara nibéné jagat Palungguh Cokor I Déwa. Kudiang jani bengi bengi. Beli Wayan, Beli Ketut. Man, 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 kéngkén, man. Sapunapi antuk ngayunin wicarane puniki, Ratu. Mawinan Ida Déwa Agung Gedé nak suba kedah kapining panjak, da pesan yén mencemari air nak suba kéné. Da mencemari kéné lingkungan ada kosa-kosa. Laksana nira ngawenang. Déwa Ratu. Wau kumenyet Ida ring sajeroning angga. Né makejang wicarané nak mula kadi anggan Ida ané ngawinang duh beli. Kepakusara jani olih putra. Jani, Ida Déwa Agung Istri atur man kéngkén ban upaya pang sing kéné gering lantah jagat. Kija lakun panjak ngalih yéh lantah bedak ngancan peludung sing makejang mati lara lantah panjak. Mami sakit. Déwa Ratu. Sakancan Ida. Sayuwakti Ratu Déwa Agung. Duké dumun sayuwakti kadi anggan Palungguh Cokor I Déwa. Nénten papeganten ngawé sakit ati para panjak-panjak. Gumi bereng segara. Pala karma jani temuan. mangkin puniki. Woh karma, phala karmané sané puput. Sing dadi nangan Palungguh Cokor I Déwa sangkaning karma wesanan Cokor I Ratu. Panjak sami. Sami ngaten puniki panjak druéné kemelaran, Ratu. Mari sesal déwék mireng. Tiang sing masalah sing Ketut Beli Wayan, Beli Ketut, mawinan lantas makejang para panjak-panjaké pakurimik nyelsel buat. Ngopat linggih Ida. Ida, Déwa Agung. Iman duka jani alih. Beli Wayan, Beli Ketut. Ija men lakon ngalih kanti, Beli. Yang nulungin sing wantah iman duka. Katak dija. Nggih. Mapan katak suba tundung. Maka tundung jani ben alih lan alih. Jadi katak ben. Rereh, para druénipun katak, Ratu. Rereh, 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 manjadipun iman duka, Ratu. Mangkin puniki antuk duaning Palungguh Cokor I Déwa sampun kanikain olih Ida Yaji, mangda polih pisan mangkin katak utawi sané pinaka anggén piranti, mangda sida mawali becik jagaté. Kawéntenan toyané, dumun lunga, mangkin titiang ngiring Ida Yaji, duaning sedeng nandang sungkan Ida. Nah, jani Beli Wayan, Beli Ketut ngayah ring Ida. Oh. Jani sedepang titiang ngiring kadiangan Ida Déwa Agung Istri. Ngiring Ratu mamargi coba. Ngeteng manah, alih ya. Alih ya, Nak. Iman duka tulung titiangé. Déwa Ratu. Dija manalih tiang men jeroné manduka. Tulungin, tulungin Ida Déwa Agung Istri. Mangda jagat sida rahayu. Apang sida mawali kasukertan jagat dini di Kresna Paksa. Daja wates masawitra. Dipet pradé lantas manduka. Nyidang nulungin kadiangan Ida Déwa Agung Istri. Daja bates masawitra, makanti matimpal. Alaki rabi. Makecutet Ida Déwa Agung Istri nyukserahang raga ring ragan manduka ring I Déwa Katak. Nira pacang. Man, man, kéngkén, kéngkén, ya, kéngkén. Iya. Man, kéngkén, Wayan. Jalan, jalan, jalan. Makecutet Ida Déwa Agung Istri. Ai, apa pinah? Becik-becik kang kayun Palungguh Cokor I Déwa. Mulih. Mai, mulih, mulih. Ngiring mamargi rereh-rereh. Mai, mai. Mula murang-murang. Yéning suba lantur kita, dah. Mirip ada nah. Raris sida menangsaken. Ya Déwa Ratu. Nangis kok kéné, Ida Déwa Agung Istri. Waduh, nangis Ida Déwa Agung Istri, Beli Wayan, Beli Ketut. Yén monto menceng pidan jani kal pesu ya penyengakane kéné. Pidan jani kan boing. Jek buka ngipi saja. Sasap pelih. Nah, man. Di kéné-kéné kangen masih ati beli. Marasa suba tekén ning iwang pajalanan pidan. Saja. Dong, inget tangané pidan-pidan, manduka. Ai, sombong né pidan. Makejang nak bakat andapang. Da ja nyén manusa kadi rasa beburon, makejang sing ada artinné. Cara api. Kéngkén, Yan? Yén rasa yang tiang gitu. Kéngkén? Jeg téjan Ida Sang Hyang Baskara. Rasa ilang prajani, rikalané ada bintang, lantas tegel gitu. Mara nengok bintangé, ai dija kadén lakon gitu. Oh. Péh. Dang ja tulangin titiangé. Paduka. Da, da. Da ja kéto baana, Yan. Tulungin Ida Déwa Agung Istri. Yén Wayan saget patuh ngelah itung kéto, apa ya binané buka anak ané tuala ngrereh rasa? Sing prangkat. Pepineh ané rahayu, Bang, pepineh ané rahayu aturin. Dabdabang, dabdabang. Bakti pinaka sarana. Beneh. Patut. Apang panjak rahayu. Kéngkén ja baan paduka. Apang nyidang mawali kasukertan jagaté dini, panjaké apang manggih rahayu. Wantah déwa né nyidayang. Yan anak lén tusing bakal nyidayang. Nepasang wicarané nak mula I Déwa, I Déwa Sang Manduka. Ané bakal nyidang nepasin wicara. Yén kéto ada pakarsan Ida Déwa Agung Istri man Wayan kéngkén? Inggih. Yaning kadi sapunika til pawecanan Palungguh Cokor, ngudiang sing uyang. Mata tegar. Kebet gelo kering bumi. Ujung bumi. Menah. Mapag riris nepasin pikobet jagat. Kéngkén ja baan I Déwa. Apang prasida I Déwa mapag nekang ané madan ujan. Apang matangi, prasida. Matangi Ratu, Ratu Istri matangi sapunang sapunika. Titiang kaparhyangan manggihin Palungguh Cokor Déwa kadi asapuniki. Yén saling wales sing kal pragat. Bener. Ayo, Bang. Kemudian sakit ati, wales ban sakit ati. Sing pragat, patuh. Adéng-adéng Wayan. Ayo bareng-bareng. Barengin. Nah, nah, nah. Ini. Yan, Yan. Ningang pitaya. Jalan nunas ica, nunas ica, Yan, dumadak kasidan cara pagini dané. Wacana walik aku di kanang wé samudra, wé di kanang jati. Tadi. Ini, ini, Ilat tatit magrudugan ujan bales Déwa Ratu. Wéh, Déwa Ratu. Suksma aturang titiang. Wéh, sing bisa, sing bisa, Bapak. Aduh, Ratu. Ratu. Déwa Agung. Mabukti Ratu warta sengker wastu. Sihna bisama. Bener. Duking nguni sampun kapuputang, Ratu. Paliwara. Katake di jaman. Angin, Bing. Aku paling angin, Bing. Kata. Dija. Dija lengkap. Mriki, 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 mriki. Kata. Dija. Dah, dah. Apa ke alin-alin, Bing, dulu? Alih kata. Oh. Alih manduka. Tiang ngojah. Nyén alih-alih kén i déwané. Dong alih-alihang katak mara busan to. Anu bingung. Nah, Durianin mangkin. Katak né wau punika. Beli suba. Nah, nah, masih. Adi. Sing masih pantes, sing percaya. Adi. Matur nikang naké ané sumeken. Adi lén kataké. Dadi balé jani ya. Bengong. Majanten Ida nénten uning sapasira Cokor Déwa saking napi tan wikana. Nah, mangda I Déwa paritatas, beli mapesengan sira Rahadén Sukla Wicitra. Mawit saking jagat Lemah Suwita. Oh. Kari pasemetonan puniki. Tiang tan wareng. Ring jeroné rawung. Mangkin, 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 dumun. Tan roh jati titiang. Duané tiang tan uning ring jeroné purun bani slapat-slapat i driki. Iya. Kadén jeroné tiang ulang. Mangké dumun. Kadén jero, Ida Dwagung istrin tiang ulap. Mara nyingak anak cenes-mecenes maganteng. Wih, ya matur, matur, sekan. Ampun apa-apa, ampun apa-apa. Kemulan pantes mula sing tau. Ini katak demen ini jadi nih. Beli nyak dadi katak. Ini godogan. Ah, jeg ambil. Nah, makin cingna. Nah, cingakin, surianin. Bukti, nu penting bukti, pang dadi saksi. Tanpa bukti, pang sing nyewa garo, beli. Nah. Jadi bukti yang sah, iluh pang nawang. Ada bukti, ada saksi, ada ini kita. Tuh, apa penting nih? Tan roh Ida Dwagung istri, nak Ida sing uning. Cingakin. Ijo Ida ngelekasan. Di anyut ke Tuhan. Oh, di Tuhan. Oh, jani alin-alin jani. Ah. Sinah, ini. Niki ayu Ne balulang. Titiangé pecah. Cingakin bukti. Inggih, pang tan yén titiang matur kéwanten tanpa bukti, indayang aksi puniki. Bukti otentik. Nggih. Dadi adi man letakan. Oh, sepian sampun pedas adi nyingakin. Aksi, aksi. Sang Diang raris mangaksi. kejut ngéné. Kari nika, kari. Kari. Oh. Kadi rasa ya manuka. Pas, pas. Mula ya saja punika. Pas. Oh ya, tiang ngaé-ngaé gua tiang numbas ke Sukawati. Pas. Singgih Bali. Percaya ring Déwa. Beli, beli bapan katak pidan. Besuut. Besuut. Oh, Ida Déwagung Istri, pascat, Kéné jagat tuané sobang. Pang sing ngini Déwa Marma tekén unduk beli satuin malu jani. Ana Paraméswari. Gesing uring. Nah, sangkaning Ida Iraka nénten ngiringin pakarsan Ida Ratu drika ring Pringuri. Dadi mantu. Dados mantu. Duh kita duka Ida. Makawinan mastu Ida Déwagung Putra manados katak. Dados katak. Nanging ana sesengkarnya. Ada sengkar, ada wates nih. Ah. Wates. Manik kuring ana wong pawestri sanggup arabiang. Wénten ada sengker pastun Idané malih pidan ja wénten. Anak istri sakéwanten tan madué pangrasa, sombong, setata sombong ring para jana sané tiosan, kayun ring ti katak marabi, kala nika titiang mawali malih dados jahat. Oh. Dadosné Ida Déwagung Istri mula seken, mula kéto jahat. Sombong pidan. Kéwala besuut. Énggal ngambul. Sakéwala kasujatiannyané kéné, Tuadi. Sing ja i katak, sing ja beli nyén sida ngundang ujan. To sangkaning kapagehan I Déwa, sida I Déwa ngrasang pelih I Déwa, pageh Ida naké lingsir I Déwa dini, makawinan ledang Ida Sang Widi mapaica sabeh. Oh, pican Ida Sang Hyang Widi, sabeh pican. Makawinan beli kabaos katak génggong. Génggong. Mawit saking kruna, éng kelawaning ong, éng ngaraning bebutan, ong kapastu ring Ida Hyang Parama Kawi, maraga Sang Hyang Suksema. Oh. Sawiréh pican Ida marupa ujan, marupa toya, jalan jani apiken toyané. Artiné, beli? Suciang jani toyané. Sawiréh ulian toya, iraga mrasidayang ngawé karahajeng jagaté makejang, sumber kahidupan. Masih ba tawang yén sing ada yéh kéngkén panadéné. Benar. Rawat yéhé, jaga kasucian yéhé. Pang kedas, pang, aduh, aduh, aduh. Sawiréh kapican Widi to. Saja, beli. Kéto ngasong seman yang adi. Kéto nyén satuang pajalané lancar. Benar. Kalau ingatan satuané mara. Apa to? Da ja nyén matimpal. Marabi tiang iring. Nah. Ah, sekono. Suba ngetél to. Sajané. Giang arjita titiang ring tuas titiang tan lenyok ring semaya. Nah, sampun, sampun semedia. Iya, nak kéto jalan adi jua matulang. mangkin, Kresna paksa kelawaning lemah sweta mangda adung. Selem kelawaning putih, pang saja macapuh. Dadi besi. Amun kén putihné, amun to selemné, polos adané. Saja. Déwa Ratu. Sapangatuduh Narati Wang. Dan pamit ring Ida Dané. Amoné kang lungsur mapamit. Inggih. Titiang lungsur geng rena pangampura menawi ta kirang langkung titiang aturang sasolahan, titiang lungsur geng ampura. Wasananing atur titiang nguncarang puja parama santi. Om Santi, Santi, Santi.